Syalom ras mejuah-juah man banta kerina. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina i japa pe kita ringan. I bas situasi pandemi Covid-19 si nderpa doni enda paksana, la ngkurangi keriahen ukurta i bas ersembah man Dibata. Gia kita erbahanca ibadah i tengah jabu-jabunta sekalak-sekalak, tetap sipindo gegeh man Tuhan, gelah ikawalina kita i bas situasi pandemi enda. Bengket kita ku bas kata penaruh. Minggu enda igelari Minggu Misericordias Domini, e me minggu si mabai kita ngejapken lias ate Tuhan Dibata. I ja kita ikelini dingen ipulahi i bas ukumen nari. Kita enggo itebusi, jenari iperembakken Dibata kempak diriNa arah kematen Jesus Kristus i kayu persilang. Dosa ras kelepakenta lanai iingetNa, jenari iatanken Dibata kita bengket ku bas kemulianNa si rasa lalap. Dage alu ermeriah ukur, sipuji Dibata erkiteken Jesus enggo mperdameken kita ras Dibata. Perpulungen ipindoken kami kita radu ras tedis. Sipuji Tuhan, arah lagu ende-endenta nomor 319 ayat 1 ras 2, ipandu pemusik ras song leaderta. Mari surang puji Tuhan, endesken ende-enden meriah. O surga doni ersura kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari kerina manusia sipuji dage Dibata, rendelah ersuraklah kita kerina. Ersadalah ukurta e mujiken gelar Dibata. Ersurak dage kita kerina. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. I bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas gelar Jesus Kristus si enggo mereken geluhNa mulahi manusia i bas dosa nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, si nampati kita, si mere gegeh gelah kita paguh i bas ngalaken perbeben. Lias ate Tuhan Yesus ndilo kita gelah dat bagin i bas kemulianNa si rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kerina percuban si reh man bandu e, bali nge biakna ras percuban si biasa seh man manusia si deban, tapi Dibata setia nge i bas padanNa. Labo ipelepasNa kam icubai lebihen asa gegehndu. Asum kam ngenanami percuban, iberekenNa nge gegeh man bandu, gelah ngasup kam nggengkenca, janah radu ras si e iberekenNa pe dalan pulah. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji ka Tuhan arah Kitap Ende-endenta nomor 5. Perkuah ate Tuhan, lalap man puji, ras kebenarenNa mekap ku pepeli. Ku tengah peratendu, kin la banci masa, jujurenndu tetap, la moba rasa lalap. Edesken langit si tegu la mugur-ugur, bage kepeken Kam, tetap Kam i bas bujur. Sangapna kalak si megi pedandu e, dalihna i bas terang ukurna la ndele. Atena nggedang meriah iakapna, tambah sera denggo itena kam bapana. La guling iakap, la celus pe nahena. Kinipu jujurenndu, pepelinca sematena. Perpulungen kundul kam. Lias ate Dibata si Mbelin ku bas kegeluhen. Dibatanta e melias perkuah. IetehNa maka labo kita ngasup mulahi dirinta i bas kuasa kematen nari. E maka itebusiNa kita arah kematen Yesus, gelah olanai kita ikuasai kematen dingen bene i bas dosanta. Sipuji ka Dibata erkiteken lias ateNa man banta, alu ras ka kita rende i bas Kitap Ende-endenta 215 ayat 1 kari ras 2. ras pe nahena, la abat perdalina, ban Tuhan pebelinca, nai nari seh matena. Pengakun dosa. Adi itatap Dibata ku bas pusuhta sekalak-sekalak, pusuh ras ukur si kuga nge idapeti Dibata i bas dirinta? IdapetiNa ndia pusuh si dem pengataken bujur i bas keselamaten si enggo ijujurkenNa? IdapetiNa ndia perukuren si ngergaken keleng ateNa? Pusuh ras ukur si kuga nge idapeti Dibata i bas dirinta? Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung, mari siakuken dosanta, alu ras ka kita rende i bas Kitap Ende-endenta 304 ayat 1 kari ras si peduaken. O Tuhanku, o Dibatangku, rusur aku nimbak pedangndu, enggo meluat kerina geluhku. Labo dame bana pusuhku. O Tuhanku, o Dibatangku, kutungtungken ukurku bandu, ras mekuah atendu aku, sasapkenlah salah dosangku. Alu mehamat, mari ras kita kerina tedis. Berita pengalami dosa. Dibatanta setia kap, keleng ateNa la ersibar, la itaktakiNa dosa manusia si meluat mekelesa. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta si nggejap ras ngakuken dosanta, nina Dibata, "Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu, janah si e Kulakoken erkiteken bage kin biakKu. Lanai Kupeinget-inget kerina dosa-dosandu." Amin. Erkiteken dosanta enggo isasapken Dibata, sipuji ka Ia arah ende-endenta, Kitap Ende-enden nomor 41, ayat 1 ras 2. Kuga perbahan kami metunggung payo isipati si ngena atendu e. Keleng atendu kapen si luruh susur kam, nadingken Bapa Surga bengket ke manusia. Pujin-pujin man bandu, o Raja kami e, isehken kami ndundu serasa lalap e. Perpulungen kundul kam. Seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagian si pemena si ibuat i bas padan si ndekah, e me Bilangen 14 ayat 17 seh 19, iogeken kami jenda nari. E maka, Tuhan, ertoto aku man bandu, cidahkenlah man kita gegehndu, janah bahanlah bagi si enggo ipadankenndu tupung nindu, "Aku Tuhan, Ia sukah merawa, mbelin kekelengenku, setia, ras dem pengalemi dosa ras kesalahen. Tapi Ia banci iukum anak ras kempu-kempu seh ku bas kesusuren si peteluken ras si peempatken, erkite-kiteken salah orang tuana." E maka genduari, Tuhan, sue ras kekelengenndu si mbelin, si tetap, mindo kal aku, gelah ialemindu min dosa bangsa enda, bagi enggo ialemindu ia mulai kin tupung itadingkenna negeri Mesir. Seh jenda pengogen Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Marilah ras kita ertoto i bas kita megiken Kata Dibata, ertoto kita. Tuhan Dibata si mada kegeluhen kami, si tetap mabai kami ku bas kiniulin kegeluhen. Aminna Tuhan i bas paksa enda, melala persoalen-persoalen kegeluhen iadapi kami. E maka Tuhan, Kam si masu-masu kami i bas kami megiken KataNdu, gelah KataNdu enda Tuhan mpegegehi kami guna nggeluh, si erbahanca kami megegeh tetap erpengarapen man baNdu. Tuhan si masu-masu kemahenNdu, si nehken kata enda man kerina ngawan ni perpulungenNdu. I bas Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, khususna kam, perpulungen GBKP kilometer 7 Padang Bulan i ja pe kami ringan. Kata Dibata si man ogenta i bas minggu enda, ibuat i bas Padan si Mbaru, Roma 3 ayat 1 seh 8. Radu ras kerina kita ngogesa, iogeken kami secara tunggal. Adi bage, i bas kai nge lebihen kalak Jahudi e asangken bangsa si deban? Ntah lit kin nge gunana isunatken e? Tentu mbue i bas kai pe. Perlebe, sabap man kalak Jahudi me perlebe iendesken Dibata perkatan-perkatanNa. Dage adi lit piga-piga kalak Jahudi la setia man Dibata, iakapndu kin maka erkiteken si e Dibata lanai setia man padanNa? Tentu lang, tapi bagenda kap, Dibata e tetap nge i bas ketuhu-tuhun, aminna gia kerina manusia perguak, bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "I ja pe kam ngerana, kam tetap nge ibenarken. Katawari pe menang nge kam adi iaduken kalak kam." Tapi kuga adi arah kesalahenta e reh ulina teridah kebujuren Dibata? Kuga ninta? Salah kin perbahanen Dibata e adi iukumNa kita? Aku ngerana i jenda bagi biasana manusia ngerana. Tentu lang, sabap adi la kin adil Dibata e, labo banci iadilina doni enda. Umpamakenlah lit kalak si atena ersoal nina, "Adi arah kejahatenku e maka ertangkasna teridah keadilen Dibata, seh maka Ia ipermuliaken, ma patut min aku lanai iukum Dibata bagi kalak perdosa? Dage engkai maka la sibahan si jahat, gelah arah kejahaten e reh si mehuli? Situhuna lit nge kalak si ncukuraki aku, alu ngataken maka si enda me kuajarken, kalak enda la banci la iukum bagi patutna." Seh i jenda me pengogen kerna Kata Dibata. Mejuah-juah man banta kerina, bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhan. Nggeluh i bas kondisi genduari enda, masalah COVID-19 enda labo kegeluhen si mesukah. Sebab COVID-19 enda mempengaruhi kerina bidang kegeluhen, termasuk pe cara nggeluh, termasuk pe cara beribadahta bagi si terjadi genduari enda. Piga-piga kalak pe erpendapat maka masalah COVID-19 enda nina ndauh ngerin asangkan perang dunia. Adi perang dunia enda mungkin banci terjadi antar bangsa, tapi persoalan COVID-19 enda, enda persoalan dunia. Terkoreksi kerina kegeluhen kita. Melala kalak genduari bosan erkiteken kai, gerakna ibatasi. Tenaga kerja dikurangi, kehilangan pendahin, ekonomi global melemah. Tiap wari si terbegi man banta kematian orang-orang karena COVID-19 melalui berita. Mbatuk pe kalak mbiar kita, janah mbatuk kita mbiar kalak. Alu kata si deban, enda bukan masalah yang mudah dihadapi dalam kondisi genduari enda. E maka i bas kondisi genduari enda, melala kalak nungkun, i ja kin Dibata? Tuhu kin Dibata e benar-benar ada? Adi tuhu memang Dibata e lit, engkai maka persoalan enda sangat panjang enggo waktuna? Apakah doni enda menuju kepada kehancuran? Tentu penungkunen enda sebagai usaha manusia untuk mempertanyaken kerna kesetian Dibata. Kadang kesetian Dibata e mabai kita situhuna untuk memurnikan kita semakin setia man baNa. Bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, khususna kam perpulungen GBKP kilometer 7 i ja pe kam ringan. I bas Roma 3 ayat 1 seh 8 ndai, ituriken man banta maka lit telu topik, telu hal si menjadi persoalen i bas perikop enda. Ayat 1 ras ayat si peduaken enda ngerana kerna kelebihen selaku kalak Jahudi. Si peduaken Ayat 3 seh 4 ngerana kerna kesetian Dibata nandangi padanNa, janah e merupaken temanta i bas minggu enda, Dibata setia i bas padanNa. Janah i bas ayat 5 seh 8 ngerana kerna kebenaren Dibata i bas ngadili dosa. Persoalen si pertama e me ka Paulus mengkritik kegeluhen bangsa Jahudi si meganjang ukurna erkiteken ia nggeluh sebagai bangsa Dibata. Janah erkiteken sunat si ilakokenna. Tetapi kesombongen sebagai bangsa pilihen Dibata enda, enda ikritik oleh Rasul Paulus. Sebab labo banci status membuat kalak e menganggap makana aman kegeluhen erkinitekenna. Paulus mengataken pentingna sikap perbahanen tep-tep wari sebagai ciri keyahudian, labo hanya sebagai tanda lahiriah saja. Jadi, Paulus mengkritik keagamaan yang bersifatnya lahiriah. Tetapi keagamaan e harus menjadi ciri khas si melekat arah sikap ras perbahanen tep-tep wari. Persoalen si peduaken, muncul pertanyaan, apakah Dibata e tetap setia adi kalak Jahudi e la setia? Ikataken Paulus maka aminna pe kalak Jahudi la setia, tetapi Dibata e tetap setia. Kesetian Dibata e la banci ibatalken dengan ketidaksetiaan Jahudi. Kesetian Dibata e la banci ibatalken oleh ketidaksetiaan manusia. Bahkan ketidaksetiaan Jahudi mbuktiken maka kebenaren Dibata lebih teridah. Alu kata si deban, kesetian Dibata la ipengaruhi oleh kesetiaan manusia. Bapa nande senina ras turang, persoalen si peteluken e me kap, lit upaya melegalken kejahaten alu alasen guna gelah erbelinna perkuah ate Dibata e ialoken manusia. Engkai maka bage? E sebagai upaya kalak guna nggeluh uga ate-atena saja. Uga manusia rate-ate sebab nina, semakin jahat manusia, tentu semakin besar perkuah ate Dibata sebagai bukti pengampunan diberikan kepada manusia. Bapa nande senina ras turang, kalak Jahudi rukur, status keyahudianna enda erbahanca ia cukup aman untuk erbahan dosa. E maka iremehkenna pendilo ras perkuah ate Dibata selaku bangsa Dibata. Lupa kalak Jahudi maka kelebihenna sebagai bangsa Dibata i bas dirina labo terletak i bas dirina, tetapi terletak i bas pendilo si enggo ipercayaken Dibata man bangsa Yahudi. Iulihi kami, lupa orang Yahudi bahwa kelebihan yang ada dalam dirinya bukan terletak dalam dirinya, tetapi terletak i bas pendilo Dibata si enggo mempercayaken katana, gelah bangsa Jahudi jadi pasu-pasu man bangsa si deban. E maka aminna pe bangsa Jahudi gagal ngelakoken sura-sura Tuhan, enda labo berpengaruh ku bas kesetian Dibata. Kegagalen manusia dalam melakukan kai si ngena ate Tuhan, enda menjelasken kesetian Dibata mengatasi kinierdosan manusia. Bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhan. Mulai arah padan si ndekah, sioge kerna uga kin realita kesetian Allah man bangsana. Ibenaken mulai dari pemanggilan Abraham, gelah ipersiapkan menjadi satu bangsa pilihan untuk menjadi pasu-pasu man kalak si deban. Kenca bage, Israel pe ipedarat i bas Mesir nari. I bas perkembangan kemudian, bangsa Israel dibuang ke pembuangan. Tetapi Tuhan kembali erkuah ate mulahi bangsa Israel mengembalikan ke negaranya. Tentu sebagai kalak Kristen kita melebihi apa yang dilakukan oleh bangsa Israel. Sebab kalak Kristen labo hanya untuk bangsa tertentu saja, tetapi arah kegeluhen kalak Kristen dipanggil bahwa kehadirannya untuk dunia, seluruh bangsa, seluruh suku, bahkan di mana pun berada. Kam idilo nadingken kegelapen, bengket ku bas terang Dibata si lanai langlang kal ulina. Enda me tugasta selaku kalak Kristen, tetapi i bas kegeluhen kalak Kristen pe rusur dijumpai ketidaksetiaan, sama seperti bangsa Israel ndai. Ketidaksetianta rusur enda isebabken erkiteken kita la nandai kemahakuasaan Allah dalam kehidupan kita. Kita la nandai maka Dibata e tidak terbatas. Tetapi kadang kita membatasi Tuhan menurut pikiran kita. E maka ketika terjadi masalah yang hebat dalam kehidupan kita, kita menjadi manusia yang putus asa, bahkan kita berpikir kehancuran akan datang menjemput kita. Tetapi i bas minggu enda disingetken man banta, maka kesetiaan Tuhan e la terbatas. Bahkan tidak dibatasi oleh keberdosaan manusia. Kesetiaan Tuhan la banci ibatalken oleh ketidaksetiaan manusia. Si peduaken e me kap, kadang kita pe la setia man Dibata erkiteken penandaita si mehuli kerna Dibata enda mabai kita kadang hanya berpikir penandai si mehuli e adi sura-suranta saja si seh. Enda tentu lain dari pemahaman Kristen. Karena pemahaman Kristen dalam segala situasi kehidupan manusia, rancangan Tuhan adalah rancangan kebaikan. Nina Dibata, "PadanKu maba dame, la guradang." Artinya kai? Segala janji Tuhan, segala padan Tuhan i bas kesetianNa, enda mabai kita ku damai sejahtera. Yakinilah bahwa dalam COVID-19 ini pun ada kebaikan-kebaikan yang Tuhan rancang nandangi kegeluhen kalak si erkiniteken. Bapa nande senina ras turang, tema i bas minggu enda, Minggu Misericordias Domini, Minggu Lias Ate Dibata, e me kap Dibata setia i bas padanNa. E maka dalam kehidupan genduari enda bukan kehidupan yang mudah ning kami ndai i bas perlebe. Tetapi kondisi genduari enda, masalah genduari enda mengoreksi, menguji kinitekenta. Manusia mulai isadarken bahwa hidupnya hanya tergantung kepada Tuhan. Manusia mulai disadarkan bahwa apa yang dia miliki itu tidak tetap. Tetapi yang tetap itu hanya Tuhan. I bas kondisi genduari enda pe, manusia mulai disadarkan bahwa dia hidup sebagai satu keluarga. Karena masalah sekarang ini adalah masalah mengglobal, masalah dunia. Enda artinya, ini persoalan dunia, ini kita semuanya berada dalam satu keluarga. Bage pe genduari enda uga mementingkan kehidupan keluarga. Karena diharapkan kita semua tinggal di rumah, seperlunya saja keluar. Artinya betapa penting setiap keluarga menciptakan kreativitas si erbahanca betah ia i rumah. Adi sinen dalam media sosial, melala nge genduari enda karena diam di rumah, Para ibu, anak-anak remaja enggo mulai membuat masakan-masakan yang baru. Bagaimana menciptakan gelah keluarga enda menjadi sebuah istana di mana setiap orang adem tading di dalam keluarga itu. Ini berarti fungsi keluarga mulai dipentingkan i bas konteks genduari enda. Bage pe enda tentu mengoreksi, maka adi selama enda sianggap ibadah itu sebagai rutinitas, maka enda mengajarkan kita ibadah itu bisa dilakukan di mana dan kapan saja. Bapa nande senina ras turang, kesetian Dibata enda la pernah berubah. Dibata e setia i bas padanNa. Selama matahari masih terbit, enda artinya harapan kita tentang kesetiaan Dibata yang membawa kehidupan kita menjadi lebih baik, janganlah pernah pudar. Karena kai? Nina Dibata, "PadanKu, kasih setiaKu, janjiKu adalah janji damai sejahtera." Orang percaya tidak berakhir dalam masalah, tetapi orang percaya enda banci mengatasi masalah erkiteken Dibatanya adalah Dibata yang setia. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo seh man kami, maka padan Dibata e, e me kap padan si setia. Bahkan i tengah-tengah ketidaksetian kami sebagai manusia, Dibata tetap setia. E maka Tuhan, i bas pengarapen kiniteken kami, tek kami Tuhan, masalah-masalah kegeluhen enda justru semakin memurniken kiniteken kami untuk tergantung sepenuhnya hanya man baNdu saja, Tuhan. I bas Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen, ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, siakuken kinitekenta ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, si tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen, kundul kam kerina. Genduari ibereken kesempaten man banta guna ersikap ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Nina Dibata i bas kita ngendesken persembahenta, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Mari siendesken persembahenta, janahta rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 315, ayat si pemena ras si peduaken. Si mpartuhu pemerendu, jujurkenndu kap man bangku, ermengkakal Mari ras kita ertoto kerna pertoton persembahen ras doa syafaat. Ertoto kita. Tuhan Dibata, si mada kegeluhen kami, si tetap mabai kami ku bas kiniulin kegeluhen, idahndu Tuhan kerna pusuh peraten kami, perukuren kami paksa enda, situasi kegeluhen kami bage pe doni Tuhan. I jah i je melala kiniseran kegeluhen, i jah i je Tuhan melala pingko-pingko si iendeskenna man bandu. E maka Tuhan, pasu-pasundu kami kerina, gelah selaku kalak si erkiniteken, ngasup kami tetap erpengarapen man bandu. Tek kami, Tuhan, di balik masalah-masalah si terjadi bas kegeluhen enda, enda labo mabai kami ku bas kecelakaan, ku bas hal-hal si la mehuli, tapi enda mabai kami guna semakin erkiniteken man Tuhan saja. E maka Tuhan, erpengarapen kami, gelah Kam si masu-masu kerina kalak si erkiniteken man Tuhan, gelah menjadi kalak si tetap ersaksi, aminna pe situasi kegeluhen la memungkinken ia guna banci berkembang secara doni. Tapi Tuhan, kinitekenna pe semakin berkembang guna nandai Tuhan alu payo. E maka Tuhan, sampatindu kami kerina, guna tetap setia man bandu Tuhan i tengah-tengah kondisi genduari enda. Ipasu-pasu Tuhanlah setiap keluarga, gelah setiap keluarga Tuhan semakin erat kiniersadanna. Bapa nande ras anak-anak semakin harmonis. I bas kondisi genduari enda tuhu buen bapa nande ras anak-anak berkomunikasi i rumah. Bahanlah Tuhan alu kepentarenndu, gelah banci ijadikenna rumah enda menjadi tempat i ja ia nggeluh aman, nyaman, guna banci siajar-ajaren sada ras si debanna. E maka Tuhan, Kam si mereken tetap kesehaten, kejuah-juahen man setiap keluarga ngawan ni perpulungenndu. Ertoto kami, Tuhan, e me kap kerna pemerintah kami, berekenndu man bana, Tuhan, tole gegeh, gelah ipengasup ia dalam kondisi masalah genduari enda, di tengah-tengah COVID-19 enda, mengayomi seluruh rakyat. Gelah kerina Tuhan banci nggejapken kerna kehadiren perkuah ate Dibata arah pemerintah, bage pe masyarakat sekitar. E maka Tuhan, tole Kam si ngajari pemerintah kami, gelah banci buatna tindaken-tindaken si banci mabai kemakmuran dan kesejahteraan, khususna i negara kami enda. Ertoto pe kami, Tuhan, secara khusus tim medis, dokter, perawat yang melakukan tindakan-tindakan pengobatan dan pendampingan i rumah sakit. Kam tole si mereken man bana gegeh. Kam si mereken tole man bana kekelengen si rehna i bas Tuhan nari. Gelah kekelengen i bas Tuhan nari e, Tuhan, erbahanca ngasup dia memperlakukan alu keleng ate setiap pasien yang hadir meminta pertolongen, pendampingen arah dokter ntah pe perawat, tim medis. E maka Tuhan, Kam ka si masu-masu keluargana, gelah mejuah-juah ia, Tuhan, i bas ndahiken dahin pelayanenna. Ertoto kami man bandu, Tuhan, e me kap kerna gerejandu i belang-belang doni enda. Secara khusus Tuhan, Gereja Batak Karo Protestan, pasu-pasuNdu kerina gerejaNdu. Pasu-pasuNdu Tuhan, kerina pandita, serayan, pertua diaken, emeritus. Ipasu-pasu Tuhan pe BPMR, BP Klasis Moderamen, pengurus kategorial, pengurus PJJ, guru sekolah minggu, kepanitiaan-kepanitiaan yang ada. Pasu-pasuNdu kerina Tuhan, gelah menjadi satu tim yang bersatu hati, satu tim si banci mereken gegeh man kerina ngawan ni perpulungenNdu guna nggeluh i bas kondisi genduari enda. E maka Tuhan, tuhu cara beribadah kami mengalami perubahan. Bahkan piga-piga program i gerejaNdu pe e la terlaksanaken alu mehuli. Tapi Tuhan, bahanlah gelah kiniteken ngawan ni perpulungenNdu reh bagesna, guna tetap nandai Tuhan alu payo. Aminna pe lit masalah genduari enda Tuhan, tetapi semangat guna nembah man Tuhan reh gegehna i bas kegeluhenna. Ertoto kami man baNdu Tuhan, e me kap gelah Kam min si masu-masu, khususna perpulungenNdu i bas GBKP kilometer 7 i bas ingan enda. Gelah perpulungenNdu kerina banci ersada arih, radu ras kerina serayanNdu. Gelah banci tuhu-tuhu Tuhan, aminna pe kami saling berjauhan, khususnya dalam melakukan ibadah. Tapi Tuhan, kiniteken kami mpersadaken kami, gelah semangat kami pe Tuhan guna erkiniteken man Kam, enda tetap reh bagesna. Bage pe Tuhan, persembahen si enggo ipepulung kami, Kam si masu-masusa Tuhan, gelah arah persembahen enda tuhu-tuhu banci dahin-dahin i tengah-tengah gerejaNdu, guna menghadirkan tanda-tanda kinirajan Dibata, banci lebih teridah, banci lebih bermanfaat alu mehuli. Enda me pertoton kami man baNdu Tuhan. Labo peraten kami si jadi, tapi peraten Tuhanlah si jadi. I bas Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen ras kita kerina tedis, marilah sisehken perpadanen man Dibata. I bas kita enggo ngaloken lias ate Dibata, kai nge ndia si jadi perpadanenta ras Ia? Dibata enggo mulahi manusia arah kuasa dosa, jenari idilona manusia naksiken keleng ateNa. Si peteguhi perpadanenta man Dibata, rende kita arah ende-endenta nomor 162 ayat si pemena saja. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina, kita kerina. Amin. Ras kita ertoto, bagi niajari Tuhan Yesus i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari, sebab Kam si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah naksiken keleng ate Dibata, gelah idah doni enda maka Dibata erkuasa njagai dirindu. Si jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata Bapa ras Tuhanta Jesus Kristus mereken kemalemen ate, kekelengen ras kiniteken man bandu, gelah lias ate Dibata rembak ras kerina kalak si erkeleng ate man Jesus Kristus alu keleng ate si la erkeri-kerin. Amin.